tiinig. Iti napalabas abulbulan, saan dahil nga kayo ti nagkebat kung gana gapo iti riribok ang napasamag iti Miganis. Ngayon kiti muray, iti agpapaay iti inek, gapo iti mabalin nga epekto na iti balor ti kuryente. Maragsakan kami amang ipakamo nga oray kastoy at kastoy akarit ti panawen. Saan ang imato ti presyo ti kuryente ngayon kiti bim mababay no idasig kadagiti na dumang electric cooperative itintero apagilian. Kas ti pagsasao nga agsakbay tupay ti tao maaros tupay. Ngayon ti inek nakita na dayta ang mabalin nga epekto iso saan nga kampante ket na panunutan na pinakitulag manen itagararamit ti kuryente tapno na nakasagana may lako no agkamtod ti supply. Maragsakan ti bor ni inek amang ipakamo kada kayo amin asang apada. Malaksit ti burial assistance ken propor fund ti inek inaprobaran ti NEA wenno ti National Electrification Administration nga dapay calamity fund assistance ama itet kadagiti biktima ti kalamidad nga masapo na masorot to ti maparapatan apatakaran kayat nga saben no adda maurang wenno mabagyo mabalin to ti inek ti mangted ti tulong pinansyal kadagiti manguraman biktima ti bagyo angol bisit gubad ginginen dayos urang ket dumapay ang kalamidad mabalin nyo to tumawad ti financial assistance iti Ilocos Norte Electric Cooperative. Ipakaamon to ti management ti inek no kasano agud dawayan daytoy a programa ti kooperatiba. Nagnuan ti sirmata ti inek kayat mi apo nga kayat mi kadagiti member consumer owners asumayaan ti panagbiag babaen ti nasayaat a serbisyo. Daytoy ti makaigapo no apay ang naggatang ti inek kadagiti luglugan ana ited kadagiti area offices ti inek tapno analisto ti panagresponde no agbukaw ti kuryente. Saan na nga dayta madama ti panakaadan na ti skada program daytoy ket may sa kabarwanan nga alikamen tapno maamuan ti eksakto a lugar ti makaigapo no apay ang nagbukaw ti kuryente. Sa Anton nga aglayng patrol asag kaysa inda dagiti poste gapota mabalin ang mapandanton iti lugar ang makaigapo iti panagbukaw ti kuryente. Ti inek sumorsorot kadagiti patakaran manipot iti gobyerno kas iti panakaited ti pawayway nga agbayad kadagiti sana makabayad adagos ti bilna iti kuryente kang runaan na iti panagbayad babaen ti hulugan. Saan na nga dayta at dapay inyatag ti gobyerno ang maited a pagsayaatan kadagiti marigrigan akaraman iti listahan ti DSWD aglalo dagiti 50 kWh laeng tinausar na wenno sana na sursurok ken 500 pesos ket awan to ti bayadan.